Alors Alors, Arzas a-t-elle répondu? Puis-je d'elle espérer un instant d'entrevue? Seigneur Antiochus, j'ai certes vu la reine, mais pour me faire voir, je n'ai perché qu'à peine les flots toujours nouveaux d'un peuple adorateur, ce qu'attire sur ses pas sa prochaine grandeur. Titus, après 8 jours d'une retraite austère, cesse enfin de pleurer Vespasien, son père. Cet amant se redonne aux soins de son amour. Et si j'en crois, Seigneur, l'entretien de la cour, peut-être avant la nuit, l'heureuse Bérénice change le nom de reine au nom d'impératrice. Mais d'un regard, la reine a daigné m'avertir qu'à votre empressement, elle allait consentir. Il suffit. Cependant, n'as-tu rien négligé des ordres importants dont je t'avais chargé? Seigneur, vous connaissez ma prompte obéissance. Des vaisseaux dans Ostie, armés en diligence, prêts à quitter le port de moment en moment, n'attendent pour partir que vos commandements. Mais qui renvoyez-vous dans votre comagène? Arzas, il faut partir quand j'aurai vu la reine. Qui doit partir? Moi, Vous? en sortant du palais, je sors de Rome, Arzas. Et j'en sors pour jamais. Je suis surpris, sans doute. C'est avec justice. Quoi? Depuis si longtemps, la reine Bérénice vous arrache, Seigneur, du sein de vos états? Depuis 3 ans, dans Rome, elle arrête vos pas, et lorsque l'empereur, devenant son époux, lui prépare un éclat qui rejaillit sur vous... Arzas, laisse-la jouir de sa fortune et quitte un entretien dont le cours m'importune. Je vous entends, Seigneur. Ces mêmes dignités ont rendu Bérénice ingrate à vos bontés. L'inimitié succède à l'amitié trahie. Non. Arzas. Jamais je ne l'ai moins haï. Eh bien, Seigneur, Son sort décidera du mien. Voilà pourquoi j'attends un moment d'entretien. Sur son hymen, il faut que la reine s'explique. Si sa bouche s'accorde avec la voix publique, s'il est vrai qu'on l'élève au trône des Césars, si Titus a parlé, s'il l'épouse, je pars. oh, dans quel trouble, Seigneur, jetez-vous mon esprit. La reine vient. Adieu. Fais tout ce que je t'ai dit. Enfin, je me dérobe à la joie importune de tant d'amis nouveaux que me fait la fortune. Il ne faut pas mentir. Ma juste impatience vous accusait déjà de quelque négligence. Aujourd'hui, que le ciel semble présager un honneur qu'avec vous je prétends partager, vous, cet Antiochus, se cachant à ma vue, me laisse à la merci d'une foule inconnue. Il est donc vrai, madame? Et selon ce discours, l'hymen va succéder à vos longues amours. Seigneur, je vous veux bien confier mes alarmes. Ces jours ont vu mes yeux baignés de quelques larmes. Ce long deuil que Titus imposait à sa cour avait, même en secret, suspendu son amour. Il n'avait plus pour moi cette ardeur assidue lorsqu'il passait des jours attachés sur ma vue. Jugez de ma douleur. Moi, dont l'ardeur extrême, je vous l'ai dit 100 fois, n'aimant lui que lui-même, moi qui, loin des grandeurs dont il est revêtu,
aurait choisi son cœur et cherché sa vertu. Il a repris pour vous sa tendresse première. Vous fûtes spectateur de cette nuit dernière, lorsque, pour seconder ses soins religieux, le Sénat a placé son père entre les dieux. De ce juste devoir, sa piété contente a fait place, Seigneur, aux soins de son amante. Et, si de ses amis j'en dois croire la voix, si j'en crois ses serments redoublés 1000 fois, il va sur ses états couronner Bérénice, pour joindre à plus de noms le nom d'impératrice. Il m'en viendra lui-même assurer en ce lieu. Et je viens donc vous dire un éternel adieu. Que dites-vous? Ah ciel! Quel adieu! Quel langage! Prince! Vous vous troublez et changez de visage. Que craignez-vous? Parlez, c'est trop longtemps se taire. Seigneur, de ce départ, quel est donc le mystère? Au moins, souvenez-vous que je cède à vos lois et que vous m'écoutez pour la dernière fois. Madame, il vous souvient que mon cœur, dans l'Orient, reçu de vos yeux un trait alors dolent. Mais votre âme perçut un plus violent tribut. Titus, pour mon malheur, vint, vous vit et vous plut. Il parut devant vous, dans tout l'éclat d'un homme qui porte entre ses mains la vengeance de Rome. La Judée en pâlit. Le triste Antiochus compta le premier au nombre des vaincus. Votre rigueur défie toute persévérance. Vous sûtes m'imposer l'exil ou le silence. Mais quand vous m'arrachiez cette injuste promesse, mon cœur faisait serment de vous aimer sans cesse. Comment? Que dites-vous? Je me suis dû 5 ans, madame, et vais encore me taire plus longtemps. De mon heureux rival, j'accompagnais les armes. J'espérais de verser mon sang après mes larmes. Ou qu'au moins, jusqu'à vous porté par 1000 exploits, mon nom pourrait parler, au défaut de ma voix. Enfin, Titus dompta les fureurs intestines et laissa les remparts fumant sous leur ruine. Rome vous vit, madame, arriver avec lui. Dans l'Orient désert, quel devint mon ennui! Je demeurai longtemps, errant dans ces arrêts, lieux charmants où mon cœur vous avait adoré. Je cherchais en pleurant les traces de vos pas. Je vous cherchais encore, où vous n'étiez pas. Mais enfin, succombant à ma mélancolie, je voulus vous trouver, rejoindre l'Italie. Toujours quelques espoirs flattaient mes déplaisirs. Rome, Vespasien, traversaient vos soupirs. Après tant de combats, Titus cédait peut-être. Vespasien est mort, et Titus est le maître. Mon sort est accompli. Votre destin est fait. Je pars, plus amoureux que je ne fus jamais. Seigneur, je n'aurais pas cru que dans une journée qui doit avec César unir ma destinée, il fût quelque mortel qui pût impunément se venir à mes yeux déclarer mon amant. Mais de mon amitié, mon silence est un gage. J'oublie, en sa faveur, un discours qui m'outrage. Avec tout l'univers, je louais Antiochus. Titus vous chérissait. Vous admiriez Titus. 100 fois,
Je me suis fait une douceur extrême d'entretenir Titus dans un autre lui-même. Et c'est ce que je fuis. J'évite, mais trop tard, ces cruels entretiens où je n'ai point de part. Je fuis Titus. Je fuis ce nom qui m'inquiète. Ce nom-là qu'à tout moment votre bouche répète. Que vous dirais-je enfin? Je fuis des yeux distraits, qui, me voyant toujours, ne me voyaient jamais. Adieu. Que je le plains. Tant de fidélité, madame, méritait plus de prospérité. Ne le plaignez-vous pas? Cette prompte retraite me laisse, je l'avoue, une douleur secrète. Je l'aurais retenu. Qui? Moi? Le retenir? J'en dois perdre plutôt jusque aux souvenirs. Tu veux donc que je flatte une ardeur insensée? Titus n'a point encore expliqué sa pensée. Rome vous voit, madame, avec des yeux jaloux. La rigueur de ces lois m'épouvante pour vous. L'hymen, chez les Romains, n'admet qu'une romaine. Rome hait tous les rois, et Bérénice est reine. Le temps n'est plus, Phénice, où je pouvais trembler. Titus même, il peut tout, il n'a plus qu'à parler. Il verra le Sénat m'apporter ses hommages, et le peuple de fleurs couronner ses images. De cette nuit, Phénice, as-tu vu la splendeur? Tes yeux ne sont-ils pas tout pleins de sa grandeur? Ces flambeaux, ce bûcher, cette nuit enflammée, ces aigles, ces faisceaux, ce peuple, cette armée, cette foule de rois, ces consuls, ce sénat, qui tous, de mon amant, empruntaient leur éclat. Ce port majestueux, cette douce présence, ciel, avec quel respect et quelle complaisance tous les cœurs en secret l'assuraient de leur foi. Ce qu'est Titus pour eux, il l'est 100 fois pour moi. Mais, Phénice, où m'emporte un souvenir charmant. Cependant, Rome entière, en ce même moment, fait des vœux pour Titus, et par des sacrifices, de son règne naissant célèbre les prémices. Que tardons-nous? Allons, pour son empire heureux, au ciel qui le protège, offrir aussi nos vœux. Antiochus a-t-il été vu de ma part? Sait-il que je l'attends? J'ai couru, mais trop tard, chez la reine. Ce sage prince avait paru. Il en était sorti lorsque j'y suis couru. J'ai demandé, Seigneur Titus, qu'on l'avertisse. Bien, Paulin. Et que fait la reine Bérénice? La reine, en ce moment, sensible à vos bontés, charge le ciel de vœux pour vos prospérités. Elle sortait, Seigneur. Trop aimable princesse. Hélas! En sa faveur, d'où naît cette tristesse? L'Orient presque entier va fléchir sous sa loi. Vous la plaignez, Seigneur? Paulin, venez auprès de moi. Car de tous mes desseins, Rome encore incertaine attend que deviendra le destin de la reine. Parlez. Que dit Rome?
le respect et la crainte ferment autour de moi le passage à la plainte. Pour mieux voir, cher ami, et pour entendre mieux, je vous ai demandé des oreilles, des yeux. Alors, dois-je croire qu'au trône des Césars, Bérénice de Rome offensa les regards? N'en doutez point, Seigneur. Soit raison, soit caprice, Rome ne l'attend point pour son impératrice. On sait qu'elle est charmante, et de si belles mains semblent vous demander l'empire des humains. Elle a même, dit-on, le cœur d'une Romaine. Elle a mille vertus. Mais, Seigneur, elle est reine. Rome, vous le savez, en bannissant ses rois, érigea pour jamais en loi parmi les lois d'attacher à ce nom une haine puissante. Jules même, qui fit Rome obéissante, brûla pour Cléopâtre, et sans se déclarer seul dans l'Orient, la laissa soupirer. Vous m'avez commandé surtout d'être sincère. De l'affranchi Pallas, nous avons vu le frère, des fers de Claudius Félix, encore flétri, de 2 reines, Seigneur, devenir le mari. Puisqu'il faut jusqu'au bout que je vous obéisse, ces 2 reines étaient du sang de Bérénice. Et vous croiriez pouvoir, sans blesser nos regards, faire entrer telle reine au lit de nos Césars? C'est ce que les Romains pensent de votre amour. Il vous y faut, Seigneur, répondre sans détour. Hélas! À quel amour on veut que je renonce? Sur Bérénice l'on veut que je me prononce. Quand pour seulement vivre, il m'est trop nécessaire de la voir chaque jour, de l'aimer, de lui plaire. Pour elle, j'ai 100 fois rendu grâces aux dieux d'avoir, un jour, soumis l'Orient à mes yeux. J'ai même souhaité la place de mon père. Moi, Paulin, qui ne connaît ce fils plus sincère. Tout cela, qu'un amant sait mal ce qu'il désire, dans l'espoir d'élever Bérénice à l'Empire, de reconnaître un jour son amour et sa foi, et de voir à ses pieds tout le monde, avec moi. Maintenant que je puis couronner tant d'attraits, maintenant que je l'aime encore plus que jamais, lorsqu'un heureux hymen, joignant nos destinées, peut payer en un jour les vœux de 5 années, je vais. Paulin, hélas, puis-je le déclarer? Quoi, Seigneur? Pour jamais m'en séparer. Mon cœur en ce moment ne vient pas de se rendre. Si je t'ai fait parler, si j'ai voulu t'entendre, je voulais que ton zèle achevât en secret de confondre un amour qui se tait à regret. Car, à peine le ciel eut rappelé mon père, dès que ma triste main eut fermé sa paupière, de mon aimable espoir je fus désabusé. Je sentis le fardeau qui m'était imposé. Je connus que bientôt, loin d'être ce que j'aime, il fallait, cher Paulin, renoncer à moi-même. Mais le dire à la reine, 20 fois, depuis 8 jours, j'ai voulu devant elle en ouvrir le discours. Et dès le premier mot, ma langue embarrassée dans ma bouche 20 fois à demeurer glacée. J'attends Antiochus pour lui recommander ce dépôt précieux que je ne puis garder. Jusque dans l'Orient, je veux qu'il la ramène. Demain, Rome, avec lui, verra partir la reine.
Je n'attendais pas moins de cet amour de gloire qui, partout après vous, attache à la victoire. Un héros qui triomphe en temps de nation devait bien, tôt ou tard, vaincre ses passions. Le prince Antiochus approche du palais. Nous l'avons informé, alors qu'il repartait, que vous le demandiez. Suffit. Paulin, Rutile, laissez-nous. Évitons trop de monde inutile. Hé, prince! Vous partiez. Quelle raison subite presse votre départ? Ou plutôt votre fuite? De quoi m'accusez-vous? Vous avais-je sans choix confondu jusqu'ici dans la foule des rois? Mon cœur vous fut ouvert, tant qu'a vécu mon père. C'était le seul présent que je pouvais vous faire. Et lorsqu'avec mon cœur, ma main peut s'épancher, vous fuyez mes bienfaits tout prêts à vous chercher. Vous-même, à mes regards qui vouliez vous soustraire. Prince, plus que jamais, vous m'êtes nécessaire. Moi, Seigneur? Vous, Hélas! D'un prince malheureux, que pouvez-vous, Seigneur, attendre que des vœux? je n'ai pas oublié, prince, que ma victoire devait à vos exploits la moitié de sa gloire. Que Rome, en triomphant, vit passer en silence plus d'un captif, vaincu par votre véhémence. Que dans le Capitole, elle voit attacher les dépouilles des Juifs par vos mains arrachées. Il n'est plus le moment pour ces sanglants exploits. Je voudrais seulement emprunter votre voix. Bérénice ne voit et n'écoute que vous. Vous ne faites qu'un cœur et qu'une âme avec nous. Au nom d'une amitié si constante et si belle, employez le pouvoir que vous avez sur elle. Voyez-la de ma part. Moi? Paraître à ses yeux? La reine n'a pour jamais pas reçu mes adieux. Prince, il faut que pour moi vous lui parliez encore. Ah! Parlez-lui, Seigneur! La reine vous adore. Pourquoi vous dérobez vous-même en ce moment le plaisir de lui faire un aveu si charmant? Elle l'attend, Seigneur, avec impatience. Je réponds en partant de son obéissance. Oh, qu'un aveu si doux aurait lieu de me plaire, que je serais heureux si j'avais à le faire. Mes transports, aujourd'hui, s'attendaient d'éclater. Cependant, aujourd'hui, prince, il faut la quitter. La quitter? Vous, Seigneur? Telle ma destinée, que le poids d'un empire a dû déterminer. D'un espoir trop charmant, je me flattais en vain. Prince, il faut avec vous qu'elle parte demain. Qu'entends-je? Au ciel! Plaignez ma grandeur importune. Maître de l'univers, je règle sa fortune. Je puis faire les rois, je puis les déposer. Cependant, de mon cœur, je ne puis disposer. Je ne puis que céder au con qui m'entraîne. Si le peuple demain ne voit partir la reine, demain elle entendra ce peuple furieux me venir demander son départ à ses yeux. Sauvons de cet affront mon nom et sa mémoire. Et puisqu'il faut céder, cédons à notre gloire. Ma bouche et mes regards, muets depuis 8 jours, l'auront pu préparer à ce triste discours. Allez, expliquez-lui mon trouble et mon silence. Surtout qu'elle me laisse éviter sa présence. Ah, prince, jurez-lui que toujours trop fidèle, gémissant dans ma cour, et plus exilé qu'elle,
portant jusqu'au tombeau le nom de son amant, mon règne ne sera qu'un long bannissement. Si le ciel, non content de me l'avoir ravi, veut encore m'affliger par une longue vie. Vaut que l'amitié seule attache sur ses pas. Prince, dans son malheur, ne l'abandonnez pas. Que l'Orient vous voie arriver à sa suite. Que ce soit un triomphe et non pas une fuite. Prince, Tous les tribuns, les consuls, le Sénat vous demandent, Seigneur, au nom de tout l'État, un grand peuple les suit, qui, plein d'impatience, dans votre appartement, attend votre présence. ô Dieu, la rumeur dans la cour a dû passer. Par leur enthousiasme, ils veulent m'assurer. Je ne m'y puis soustraire. Ah! Courez chez la reine! C'est par votre bouche qu'il faut qu'elle l'apprenne. Moi, ou un autre, sont trop de voix importunes pour lui faire part de toute son infortune. Quoi? Vous pourriez, Seigneur, par cette indignité de l'Empire à vos pieds, fouler la majesté? Rome, il suffit. Paulin, nous allons les entendre. Prince, de ce devoir je ne me puis défendre. Voyez la reine. Allez. J'espère à mon retour qu'elle aura compris ce qu'est encore mon amour. Retournez avec elle en votre Commagène. Adieu. Ne quittez point ma princesse, ma reine. Ainsi, le ciel s'apprête à vous rendre justice. Vous partirez, Seigneur, mais avec Bérénice. Loin de vous la ravir, on va vous la livrer. Arzas, laisse-moi le temps de respirer. Ce changement est grand, ma surprise est extrême. Titus, entre mes mains, remet tout ce qu'il aime. Dois-je croire, grand Dieu, ce que je viens d'ouïr? Oh, et quand je le croirai, dois-je m'en réjouir? Mais moi-même, Seigneur, que faut-il que je croie? Quel obstacle nouveau s'oppose à votre joie? Vous fuyez un hymen qui vous faisait trembler. Cet hymen est rompu. Quel choix peut vous troubler? Puisqu'aujourd'hui Titus ne prétend plus lui plaire, songez que votre hymen lui devient nécessaire. Tout parlera pour vous. Le dépit, la vengeance, l'absence de Titus, le temps, votre présence. Suivez les doux transports où l'amour vous invite. Arzas, je me vois chargé de sa conduite. Je jouirai longtemps de ses chers entretiens. Ses yeux même pourront s'accoutumer aux miens. Et peut-être son cœur fera la différence des froideurs de Titus à ma persévérance. Devant cette fortune, il est vrai, tout nous lie. Oui, je respire, Arzas, et tu me rends la vie. J'accepte avec plaisir un présage si doux. Que tardons-nous? Faisons ce qu'on attend de nous. Entrons chez Bérénice. Et, puisqu'on nous l'ordonne, allons lui déclarer que Titus l'abandonne. Mais plutôt demeurons. Que faisais-je? Est-ce à moi, Arzas, à me charger de ce cruel emploi? Soit vertu, soit amour, mon cœur s'en effarouche. L'aimable Bérénice entendrait de ma bouche qu'on l'abandonne. Ah, reine, et qu'il aurait pensé que ce mot dût jamais vous être prononcé. Encore un coup, fuyons. Et par cette nouvelle, n'allons point nous charger d'une haine immortelle.
Ah! La voici, Seigneur. Prenez votre parti. Au ciel! Et quoi? Seigneur, vous n'êtes point parti. Madame, je vois bien que vous êtes déçue, et que c'était César que cherchait votre vue. Mais n'accusez que lui. Si, malgré mes adieux, de ma présence encore j'importune vos yeux. Peut-être en ce moment, je serais dans Ostie, s'il ne m'eût de sa cour défendu la sortie. Il vous cherche vous seul. Il nous évite tous. C'est pour parler de vous qu'il me retient de tous. De moi? Prince? Oui, madame. Et qu'a-t-il pu vous dire? 1000 autres, mieux que moi, pourront vous en instruire. Quoi? Seigneur, Suspendez votre ressentiment. D'autres, loin de se taire en ce même moment, triompheraient peut-être, et plein de confiance céderaient avec joie à votre impatience. Mais moi, toujours tremblant, moi, vous le savez bien, à qui votre repos est plus cher que le mien. Pour ne le point troubler, j'aime mieux vous déplaire, et crains votre douleur plus que votre colère. Avant la fin du jour, vous me justifierez. Adieu, madame. au ciel! Quel discours! Demeurez! Prince, c'est trop cacher mon trouble à votre vue. Vous voyez devant vous une reine éperdue qui, la mort dans le sein, vous demande 2 mots. Madame, au nom des dieux, c'est m'en demander trop. Quoi? Vous craignez si peu de me désobéir? Parlez-moi maintenant. Ou faites-vous haïr? Madame, après cela, je ne puis plus me taire. Eh bien, vous le voulez. Il faut vous satisfaire. Mais ne vous flattez point. Je vais vous annoncer peut-être des malheurs où vous n'osez penser. Titus m'a commandé... Quoi? de vous déclarer qu'à jamais l'un de l'autre, il vous faut séparer. Nous séparer? Qui? Moi? Titus de Bérénice? Il faut devant vous que je lui rende justice. Tout ce que dans un cœur, sensible et généreux, l'amour au désespoir peut rassembler d'affreux, je l'ai vu dans le sien. Il pleure, il vous adore. Mais enfin, que lui sert de vous aimer encore? Une reine est suspecte à l'Empire romain. Il faut vous séparer, et vous partez demain. C'est la nouvelle que je vous devais donner. Après tant de serments, Titus m'abandonnait? Titus, qui me jurait. Non, je ne puis le croire. Il ne me quitte point. Il y va de sa gloire. Contre son innocence, on veut me prévenir. Ce piège n'est tendu que pour nous désunir. Titus m'aime. Titus ne veut point que je meure. Phénice, voyons-le. Parlons-lui tout à l'heure. Allons. Quoi? Vous pourriez ici me regarder? Vous le souhaitez trop pour m'en persuader. Non, je ne vous crois point.
Mais, quoi qu'il en puisse être, pour jamais à mes yeux, gardez-vous de paraître. Phénice, comprends-moi. Dans l'état où je suis, hélas, pour me tromper, je fais ce que je puis. En mon nom, à Titus, demande une entrevue. Arzas, voilà l'espoir que tu m'avais rendu. Qu'ai-je donc fait, grand Dieu? Quel cours infortuné à ma funeste vie aviez-vous destiné? Tous mes moments ne sont qu'un éternel passage, de la crainte à l'espoir, de l'espoir à la rage, et je respire encore. Bérénice, Titus, Dieu cruel. De mes pleurs, vous ne vous rirez plus. Eh bien, Titus, sais-tu ce que tu viens lui faire? Bérénice te mande. Où vas-tu, téméraire? Car enfin, au combat qui pour toi se prépare, c'est peu d'être constant, il faut être barbare. Quand je verrai son regard affronter mon devoir, pourrais-je dire enfin, je ne veux plus vous voir? Je viens percer un cœur que j'adore, qui m'aime. Et pourquoi le percer? Qui l'ordonne? Moi-même. Car enfin, Rome est-elle au bord du précipice? Ne la puis-je sauver que par ce sacrifice? Tout se tait. Et moi seul, trop prompt à me troubler, j'avance des malheurs que je puis reculer. Et qui sait, si, sensible aux vertus de la reine, Rome ne voudra point l'avouer pour romaine. Rome peut, par son choix, justifier le mien. Non. Non, encore un coup, ne précipitons rien. Titus, ouvre les yeux. Par l'histoire amassée, une telle haine ne peut être effacée. Rome jugea ta reine en condamnant ses rois. N'as-tu pas, en naissant, entendu cette voix? Et n'as-tu pas encore, ouï la renommée t'annoncer ton devoir jusque dans ton armée? Et lorsque Bérénice arriva sur tes pas, ce que Rome en jugeait, ne l'entendis-tu pas? Ah, lâche! Sont ceux-là tous tes projets de gloire qui devaient dans les cœurs consacrer ta mémoire? Depuis 8 jours, je règne. Et jusque à ce jour, qu'ai-je fait pour l'honneur? J'ai tout fait pour l'amour. Où sont ces heureux jours que je faisais attendre? Quels pleurs ai-je séchés? Quels comptes ai-je à rendre? Ne tardons plus. Faisons ce que l'honneur exige. Rompons le seul lien. Non, laissez-moi, vous dis-je. En vain, l'on essaye de me tenir ici. Il faut que je le voie. Ah, Seigneur, vous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne. Il faut nous séparer. Et c'est lui qui l'ordonne. N'accablez point, madame, un prince malheureux. Il ne faut point ici nous attendrir tous deux. Un trouble assez cruel m'agite et me dévore, sans que des pleurs si chers me déchirent encore. Rappelez bien plutôt ce cœur,
qui tant de fois m'a fait de mon devoir reconnaître la voie. Aidez-moi, s'il se peut, à vaincre sa faiblesse, à retenir des pleurs qui m'échappent sans cesse. Oh, si nous ne pouvons condamner à nos pleurs, que la gloire, du moins, soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse sans peine les pleurs d'un empereur et les pleurs d'une reine. Car, enfin, ma princesse, il faut nous séparer. Ah, Cruel! Est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Hélas, je me suis cru aimé. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était temps encore. Que ne me quittiez-vous? Je n'aurais pas, Seigneur, reçu ce coup cruel dans le temps que j'espère un bonheur immortel. Quand votre heureux amour peut tout ce qu'il désire, lorsque Rome se tait, quand votre père expire, lorsque tout l'univers fléchit à vos genoux. Enfin, quand je n'ai plus à redouter que vous. Et c'est moi seul aussi qui pouvais me détruire. Je pouvais vivre alors et me laisser séduire. Je voulais qu'à mes vœux, rien ne fût invincible. Je n'examinais rien. J'espérais l'impossible. Que sais-je? J'espérais de mourir à vos yeux, plutôt que d'en venir à ces cruels adieux. Les obstacles semblaient renouveler ma flamme. Tout l'Empire parlait. Mais la gloire, madame, ne s'était point encore fait entendre à mon cœur du ton dont elle parle au cœur d'un empereur. Je sais tous les tourments où ce dessein me livre. Je sens bien que sans vous, je ne saurais plus vivre, que mon cœur de moi-même est prêt à s'éloigner. Mais il ne s'agit plus de vivre, il faut régner. Eh bien, régnez, Cruel, en ce Sénat auguste qui salue votre gloire et votre amour injuste, qui vient vous applaudir de votre cruauté. Alors, avec plaisir l'avez-vous écouté? Avez-vous bien promis d'oublier ma mémoire? Je ne dispute plus. J'attendais, pour vous croire qu'à ses propres serments, votre bouche infidèle m'ordonna elle-même une absence éternelle. Vous l'avez commandé. Par votre ordre alerté, de mon départ, Phénice est déjà assuré. Vous ne me verrez plus en ce cruel lieu. Je n'écoute plus rien. Et pour jamais, adieu. Pour jamais. Ah Seigneur, songez-vous en vous-même combien ce mot terrible est affreux quand on aime. Dans un mois, dans un an, comment souffrirons-nous, Seigneur, que tant de mers me séparent de vous, que le jour recommence et que le jour finisse, sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Pourquoi rendre les jours plus cruels qu'ils ne fussent? L'ingrat de mon départ, consolé par avance, daignera-t-il compter le temps de mon absence? Ces jours si longs pour moi lui sembleront trop courts. Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt, la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimé. Vous verrez,
que Titus n'a pu sans expirer. Vous êtes empereur, Seigneur, et vous pleurez? Oui, madame, il est vrai. Je pleure, je soupire, je frémis. Mais enfin, quand j'acceptais l'Empire, Rome me fit jurer de maintenir ses droits. Il faut les maintenir. La patrie et la gloire ont toujours, à Rome, remporté la victoire. Et, madame, après tout, me croyez-vous indigne de me soumettre aussi à cet effort insigne et laisser un exemple à partir de ma vie? Non. Je crois tout facile à votre barbarie. Imprimez votre exemple et contentez la gloire. Laissez-moi donc sortir avec mon désespoir et rentrez au Sénat expier vos amours. Ah, vous avez promis de me haïr toujours. Non, je n'ai rien promis. Moi, que je vous haïsse, que je puisse jamais oublier Bérénice. Ah Dieu, dans quel moment votre injuste rigueur de ce cruel soupçon vient affliger mon cœur? Connaissez-moi, madame, et depuis 5 années, comptez tous les moments et toutes les journées où par plus de transport et par plus de soupirs, je vous ai, de mon cœur, exprimé les désirs. Ce jour surpasse tout. Jamais, je le confesse, vous ne fûtes aimés avec tant de tendresse. Et jamais vous m'aimez. Vous me le soutenez. Et cependant, je pars, et vous me l'ordonnez. Que me sert de ce cœur l'inutile retour? Ah, cruel, par pitié, montrez-moi moins d'amour. Ne me rappelez point une trop chère idée. Et laissez-moi, du moins, partir persuadé que déjà, de votre âme, exilée en secret, j'abandonne un ingrat qui me perd sans regret. Vous m'avez arraché ce que je viens d'écrire. Voilà, de votre amour, tout ce que je désire. J'ai écrit, sans croire la rumeur, cette lettre, pour après mon départ. Et s'il pouvait être que vous m'affassiez ces barbares adieux. Je voulais être loin. Cela importe peu. Lisez. Ingrat, lisez, et laissez-moi sortir. Vous ne sortirez point. Je n'y puis consentir. Quoi? Ce départ n'est donc qu'un cruel stratagème. Vous cherchez à mourir. Et de tout ce que j'aime, il ne restera plus qu'un triste souvenir. Qu'on cherche Antiochus, qu'on le fasse venir. Madame, il faut vous faire un aveu véritable. Lorsque j'envisageais le moment redoutable où, pressé par les lois d'un austère devoir, il fallait pour jamais renoncer à vous voir, je préparais mon âme à toutes les douleurs que peut faire ressentir le plus grand des malheurs. Mais, quoi que je craignisse, il faut que je le dise. De vous, reine, mon âme est déjà trop éprise. Je n'ai pu offrir à Rome entière assemblée, pour prix de ses transports, qu'un silence glacé. Rome de votre sort est encore incertaine. Moi-même,
En ce moment, je ne connais qu'à peine ce que je dois vous dire. Et je venais peut-être pour me chercher moi-même, ou pour me reconnaître. Qu'ai-je trouvé? Je vois la mort peinte en vos yeux. Je vois, pour la chercher, que vous quittez ces lieux. C'en est trop. Ma douleur à cette triste vue, à son dernier excès, est enfin parvenue. Je ressens tous les maux que je puis ressentir. Mais je vois le chemin par où j'en puis sortir. Ne vous attendez point que, là de tant d'alarmes, par un heureux hymen je tarisse vos larmes. En quelque extrémité que vous m'ayez réduit, ma gloire, inexorable, à toute heure me suit. Ainsi, après l'éclat et les pas que j'ai faits, je dois vous épouser encore moins que jamais. Oui, madame. Et je dois encore moins vous dire que je suis prêt, pour vous, d'abandonner l'Empire. Vous-même rougiriez de ma lâche conduite. Vous me verriez, honteux, marcher à votre suite. Si vos pleurs, plus longtemps, viennent frapper ma vue, si, toujours, à mourir je vous vois résolu, s'il faut qu'à tout moment je tremble pour vos jours, si vous ne me jurez d'en respecter le cours, madame, à d'autres pleurs vous devez vous attendre. En l'état où je suis, je puis tout entreprendre, et je ne réponds pas que ma main, à vos yeux, n'ensanglante à la fin nos funestes adieux. Hélas, non, il n'est rien dont je ne sois capable. Vous voilà de mes jours, maintenant responsable. Songez-y, madame, si je vous suis aimé. Venez, prince, venez. Je vous ai fait chercher. Soyez ici témoin de toute ma faiblesse. Voyez, si c'est aimer avec peu de tendresse. Jugez-nous. Je crois tout. Je vous connais, tous deux. Mais connaissez vous-même un prince malheureux? Vous m'avez honoré, Seigneur, de votre estime. Et moi, je puis ici vous le jurer sans crime, à vos plus chers amis, j'ai disputé ce rang. Je l'ai disputé même aux dépens de mon sang. Vous m'avez, malgré moi, confié l'un et l'autre, la reine son amour, et vous, Seigneur, le vôtre. La reine qui m'entend peut me désavouer. Elle m'a toujours vu ardente à vous louer, répondre par mes soins à votre confidence. Vous croiriez m'en devoir quelque reconnaissance, mais le pourriez-vous croire en ce moment fatal qu'un ami si fidèle était votre rival? Mon rival? Il est temps que je vous éclaircisse. Oui, Seigneur, j'ai toujours adoré Bérénice. Pour ne la plus aimer, j'ai 100 fois combattu. Je n'ai pu l'oublier. Au moins, je me suis tu. De votre changement, la flatteuse apparence m'avait rendu tantôt quelque faible espérance. Les sanglots de la reine ont éteint cet espoir. Ses yeux, baignés de pleurs, demandaient à vous voir. Ses larmes, devant moi, ne voulaient que vous-même. Vous êtes revenu. Vous aimez, on vous aime. Vous vous êtes rendu, je n'en ai point douté. Pour la dernière fois, je me suis consulté.
Jamais je ne me suis senti plus amoureux. Il faut d'autres efforts pour rompre tant de nœuds. Ce n'est qu'en expirant que je le puis détruire. J'y cours. Voilà de quoi j'ai voulu vous instruire. Puisse le ciel verser sur toutes vos années 1000 prospérités l'une à l'autre enchaînées. Ou, s'il vous garde encore un reste de Kourou, je conjure les dieux d'épuiser tous les coups qui pourraient menacer une si belle vie sur ces jours malheureux que je vous sacrifie. Arrêtez! Arrêtez! Prince trop généreux, en quelle extrémité me jetez-vous tous deux? Soit que je vous regarde, ou que je l'envisage, partout du désespoir je rencontre l'image. Je ne vois que des pleurs, et je n'entends parler que de troubles, d'horreurs, de sang prêt à couler. Mon cœur vous est connu, Titus. Et je puis dire qu'on ne l'a jamais vu soupirer pour l'Empire. La grandeur des Romains, la pourpre des Césars, n'a point, vous le savez, attiré mes regards. J'aimais, Seigneur. J'aimais. Je voulais être aimé. Ce jour, je l'avouerai, je me suis alarmé. J'ai cru que votre amour allait finir son cours. Je connais mon erreur. Et vous m'aimez toujours. Votre cœur s'est troublé, j'ai vu couler vos larmes. Bérénice, Seigneur, ne vaut point tant d'alarmes, ni que par votre amour, l'univers malheureux, dans le temps que Titus attire tous ses vœux, et que de vos vertus il goûte vos prémices, se voit en un moment enlever ses délices. Je crois, depuis 5 ans, jusqu'à ce dernier jour, vous avoir assuré d'un véritable amour. Ce n'est pas tout. Je veux, en ce moment funeste, par un dernier effort, couronner tout le reste. Je vivrai. Je suivrai vos ordres absolus. Adieu, Seigneur. Régnez. Je ne vous verrai plus. Vous, Prince Antiochus, vous jugez bien vous-même que je ne consens pas de quitter ce que j'aime pour aller loin de Rome écouter d'autres vœux. Vivez et faites-vous un effort généreux. Sur Titus et sur moi, réglez votre conduite. Je l'aime, je le fuis. Titus m'aime, il me quitte. Portez, loin de mes yeux, vos soupirs et vos fers. Adieu. Servons tous trois d'exemple à l'univers de l'amour la plus tendre et la plus malheureuse dont il puisse garder l'histoire douloureuse. Tout est prêt. On m'attend. Que nul autre ne passe. Pour la dernière fois, adieu, Seigneur. Hélas,